Tikaonatu chithunzi chimene chikusewera pasikene pathopo ambiri nkhope imene yasiya chilendo tinayonapo ndithudi ameneyo ni mmodzi wa anyamata azikwanje amene anavuta mbuyomu mu ulamuliro wa Dr. Laza mosogozedwa ndi chipani cha Malawi Congress Party pameneno amakhala akuthibula anthu ngati anamiwa komanso ochita zionesero amboma aja nkhani zake amatsutsana ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndenotu mkulu amene pamene tunena pano Dave Malamula watapidwa ali m'manja mwa polisi enabe kumazafunsa kuti kodi wapalamula mulandu wanji ayindetu ambiri limadziwa bwino kuti makosana amene wankhani zawo ndi kuti nzawo chigawenga paja tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 2 Machi chaka chino cha 2025 amenetu Dave Malamula ndi anzake achina Egi Phakamisa komanso Muno Makina ndi kuti anachitira uchigawenga kagulu ka anthu ena ake kumene kuti kunali ku Lilongwe pa Kamuzu Central Hospital roundabout. Nkhani zake zinali zonena kuti anaberatu anthu amenewo ndalama komanso mafoni kwachosa ndithu nsapato ndi zina zotero paja anachita kuwaduduluzira mpaka nano kukafika chaku Lilongwe Girls uko kumanda kumeneko kumene anakachita uchigawenga umenewo. Enatu kumazati tafotokozani muti nkhani zake zikuti bwanji tafotokozani bwinobwino ayindethu makosana ambiri tinatsatira bwino nkhani imenenso tinabwera kusafotokozera bwinobwino ndipo apolisi ankazanena zoti mmodzi wa makosana amene wawazika nthawi imeneyo ndikuti apolisi anakwanisa kugwira ndi kuti a Eric Phakamisa komanso a Muno Makina pameneno amene azoona kuti akufunafuna mkulu amene Dave Malamulo. Nkhani zake paja zinayambira kuleba ku Lilongwe kumeneko pameneno anyamata amajiya oyitanira mabasi kumeneko anazanyamuka kupita nokukathibulana ndi anyamata amenenso amajiya mgodi wa pa Shoprite ku Lilongwe kumeneko ndi zikuoneka zonena kuti anyamata amene amajiya palebawo ndi kuti no ali connected ni magayi amene a chipani cha Malawi Congress Party achina Eric Phakamisa ndi anzawo ameneno mgodi wawo unali umenewo ndezi nkamveka zonena kuti magayi amene amajiya pa mgodi wa pa Shoprite ndi kuti no ndi a chipani cha Democratic Progressive Party ndi magayi ankafuna ati akalande mgodi kugwisa ntchito anyamata awo kuchoka pamenepo ndi kuno kunali chimpwirikiti ambiri natsatira bwino polisi inachita kupita kukapanga intervene posatira zimenezo ndi mujano amazapeza kuti magayi amene amigodi ainoaka migodi a MCP achina Muno Makina ndi anzawo ndi ameneno anakasakasaka magezi ameneno anakapanga chipongwe kwabera ndalama komanso kwavulaza anachita kwagwira kwapitisa ku Lilongwe Girls mandato kumeneko kumeneno anakachita chipongwe chimenecho ambiri linaona ka footage kamene kanazungulira kungopangira kwa anthu amene sitinakaoneka footage kameneko tate ntinkuonako mmene zinalilike na kulipiteni nkhani awo panali Molo Gift Ngogonda Kobe Grigole 16 ndivi anatinata mbalimbali aina Gift Ngogonda zing'ono wake na baba kaka nyorani kuniminya kwambiri ndi anene ndikwadziwa Derek Phakamisa ndi anene ndikwadziwa kuna ng'ono kupano ena maina usulu kwadziwa kwa pamene wadziwa katabula akulu ndi amene ndamandi kwera kutenga kuti kunya galimoto kuti bisa kumanda kwa abi kupaka ndiminya mande Brazil chonchimo. Amen. Ati nena amene opeka information kuchoka ku DPP kuti anyamala ya MCP amakhala apa amba ungaizi ndopeka ndi information ku DPP andimenya anthu angara kumenyani alipo mosi amene amenyedwa tipo bwino lo follow ndeno amenyedwa ifika na DPP la mjo follow koma anyamala amati menyawo alipo bwino make lo akwenda game la tondwa nyanthu akwenda pa Vitsi imene ili ya Fide Masho akwenda pa Kamira imene ili ya Gift Ngogonda ali paka ujenu Latix ya Black imene ili ya Dave Malamulo. Okay jabwe Yeah. Okay kucholenga jawo ndi jana amene ojena kufuna kwambiri chonga jawo kwa ide chimene sinati kwabvetsa bwino agoda kuti iweyo ndapombereka information kuno kupaka peka ku DPP kuti fair dziti manga chipungu information amene naona ndiwe kwa masunzo ko yeso bakanira chabwino taona komanso tamva nkhani zake mmene zinakhalira pamene poto mponena kuti magayi amene anawoti avulazidwa ndi anyamata amene wakuchoka ku Lilongwe Girls kumene anabera ndi zina zotero ndipo satira zimenezi magayi amene anakadandula ku polisi mungamira onemo kumene kukonera kuti kunali ndithu ku polisi ya ku area 3 kudandaula pa zimene anakumanazo ndipo satira zimenezo polisi no pamene inapita kukambwandira magayi amene achina Eric Phakamisa komanso Muno Makina uyu ndi kuti no anawazika ndi polisi inakhala kufunafuna mkulu amene kuti amupeze amubwandire
ndipo tsatira ndi uthenga umene alemba apolisi pa tsamba la mchezo la Facebook anasimikiza zonena kuti amugwandira mkulu ameneyi David Malamula. Komanso wachiwiri kwa woyankhulira polisi amene watu ndi Alfred Chintere asimikizanso zonena kuti David Malamula panopa ali m'manja mwawo amutapa pamene akuyembekeza zonoti apite nawo ku bwalo la milandu kumene kono akayankhe mlandu umene anapalamula ndekuti wakuba komanso ndekuti kuvulaza anthu. Ndi akuchita kusimikiza zoti pa tsiku limenelo lokamba mlanduwo ndekuti mboni azatenga anthu amene anavulazidwawa amene amadandaula muka footage kameneka azapita nawo kumeneko kukachitira umboni pa zimene anachita magazi amenewa. Ndetu musayiwalire paja magazi amenewa ali ndi milandu osatinso anali ndi milandu ku bwalo la milandu nkhani yake yokhuza naso ndi zazikwanje zimene ambiri tikuzitsata bwino. Ndi paja kumeneko nthawi imene ijayo ankapezeka zonoti akawamanga kwa masula pa khoti ndikuti apolisi amamanganso kutengera ndi kuchuluka kwa milandu imene magazi amene amapalamula mpaka nano zinatengerano loya wawo Jefferson Kazipatike paja anachita kupitira kukadandaulano kutenga chiletso kuti apolisi asiye kuamanga magazi amene wawa. Ndiye tikakumbukira bwinobwino panali pa 14 November 2025 pamene Judge Howard Pemba anazaperekano order imene kuti apolisi asiye kuamanga magazi amene wawa. Ndiye ndikuwapasa belo apasa belo ndikuti zigawenga ndi zimene zikupalamulaso milandu yokhayokhayo yokhuzana nawo ndi kuchitira chipongwe anthu plus kuba. Ndese zokhala zoti mukakumbukiranso kunalinso kesi imeneno magazi amenewa anazapangano scam mwenye wina wake anampanga scam ndamachuluka kwambiri kana 200 chakuti million kana 300 chakuti million imene anampanga scam kulilongwe kumeneko anamunamiza zonena kuti iwo ampasa $, yeno apase makwacha anango apasa makwacha ndi kanampasa $, fake kachani ndokweso tino magazi amene anataweza kuti awazika nkhani zake nzoti apolisi so anakhala akupanga track magazi amene wakuchoka pamenepo ndoti mkulu ameneyi makamaka uyo amene amugwandira leroyi musayiwalire nkhani ina soja ya ku parliament ija imene anakaphwesa matayala a galimoto za ma MP kumeneko anthu ake ndi amenewa. Hayi ndithude nkhani zake zovuta kuyikapo mulomo kwenikweni potengeranso ndi kunena zonoti magazi amene wati akagwiridwa yonchi akapita ku mabwalo a milandu amakapezeka kuti kumene kuchako apasaso belo chani akapasa belo akupeza zoti akapanganso zinthu zake zokhazokhazo zinthu zosayenda. Anthu amene wawa ndi anthu oti samafunikiranso kuti azikhala nommuzi yayi fati kuchita kudziwiratu kuti izi zindizigawenga cholinga chawo ndeti ndikupha basi palibenso chabwino chimene amachita yayi komano amapeza akapita ku mabwalo a milandu ndikumuyamazana kuti yayi ali maufulu chani apaseni belo chanchani akapasa belo kumapalamulaso milandu ngati imene kuli milandu ina uko apaso kubweranso milanduso inaso. Pajato pali mwambi uja amanena zoti njoka saweta ndi palibe chifukwa chomasunga zigawenga ngati zimezi amene wakumene adazikhala ndi kumaula kuja azikhala kumenekoko osati azikhala mmodzi kumavutisa ziko zinthu zonena kuti ndizopeweka bwinobwino chifukwa potengera ndi mmene amachitira magazi amene wawa tikakumbukiranso bwinobwino nthawi imeneja ndikuti achina chihana anavulazidwa soto mu mchesi imene magazi amene amakhala kulilongwe ati chakunchesi uko kwamene amakhala kumene kulilongwe tikuwadziwa bwinobwino zochitika zawo ma criminals amene wawa. So anthu amene wawa amayenera kuti asasiyidwe kunja yayi chifukwa muzapanga ziganizo kumapeto kwake ndikuti anthu amene atapha anthu pamene muzapanga chiganizo kuti ayi uwenazo notino akakhale noko polisoni pano sinthawi yowanyengera magazi amene nthawi yowanyengera ndi yomwe ijayo imene ankazitama kulino achina chakuita nthawi imene ijayo ndi achina chimwendo panda nthawi imene ijayo ndi imene amachita mwano kumatumbwe achane kumamenya anthu apolisi akuonera koma panopo magazi amene amangoena zithundi kuasiya ku chiloposi kasiya kumaula kuja azikafumbwa kumenekoko osati kumasiyaso ngati imene zikumakhalira padakale panopa. Hayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera situ zoti mwini maganizo pa nkhani imene pamene tikuonera kuti apolisi kulilongwe ndiye kuti amugwandira a David Malamula achawo amene anapalamula milandu ndi anzawo achina Eric Pakamisa komanso muno pa mlandu umene anapalamula pa 2 March 2026 ku roundabout ya ku KCH pameneno anavulaza komanso kuwabera anthu ngati maganizo amene alipo muthokotoza comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel ya Fox Mana News 18 njunga tinkhani zimene zikumachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.